Nyoe peusan. Nyoe peusan. Peusan daripada ulôn tuan. Cobalah perhatikan kepada makna meukeumpat kamoe-kamoe nyoe. Apakah di kamoe hana meupeuduli kepada droen? Sangat kamoe peuduli kepada droen. Tapi meuneuteupeu ada pihak-pihak di Aceh yang ingin untuk memisahkan droen dengan kamoe ulama-ulama. Tapi bila na nyang laén rupa, nyang meuneuteupeu nyan peunyakét racôn bagi droen. Apabila teuma masyarakat nyoe ka meupisah ngon ulama, adalah nyang poh ureuëng Aceh, nyang poh ulama adalah ureuëng Aceh sendiri. Hana patéh singoh neu teuma. Demikian sebagai pesan dan amanah daripada ulôn tuan kepada masyarakat kaum muslimin di Aceh. Demikianlah dan terima kasih. Waktu terhenti, tak kau sadari.